Shari, bo por konta nos di e asina yamá witgoedregeling? Kiko esaki ta? Sí, e witgoedregeling ta algu ku diferente gemeente tin, ku si bo tin un fishidèl, un wasmashin, un droger ku ta hopi aña bieu kaba, e ta kosta bo hopi koriente, pues bo por bai serka gemeente, anto gemeente tin un un regeling ku nan ta duna bo un fishidèl òf wasmashin nobo ku ta gasta ménos koriente. Esei ta un manera di redusí bo gastunan. I loke ta importante ta ku si gemeente bini na bo porta òf un energiefixer bini na bo porta, por fabor habri e porta pasobra asina bo ta haña informashon, asina bo ta haña ayudo ku ta yuda bo redusí gastu. A base di kiko e gemeente ta yuda un hende ku e tipo di kos aki? No ta simplemente kumpra un frigidèr nobo pa tur hende? No pa tur hende. E kriteria ta ku bo mester tin un entrada abou, anto e ora bo por haña bini na remarke, pero e kos ta ku gemeente tambe tin un obligashon pa yuda ku e transishon di energia. Pues dor djesei gemeente tin e witgoedregeling. Anto kiko tur ta kai, ki aparatonan tur di kas ta kai bou di e witgoedregeling? Mas bien e e aparatonan elektroniko, komo a bisa, wasmashin, fishidèl, droger, ta esunnan mas importante ku hopi hende ke haña nobo ku ta gasta ménos koriente. E ta e diferensia ta bai ta asina grandi si bo remplasá un wasmashin di seis aña bieu pa unu nobo? Sí, sí, e ta hopi, hopi. Bo ta ripará mes ora riba bo kuenta di koriente kon ménos sèn e ta kosta bo. I tambe atrobe bo tin gemeente ta yuda pero bo tambe tin un responsabilidat. Por ehèmpel, tin kamindanan ku si bo laba paña anochi, E ta gasta ménos sèn ku si bo laba paña mainta.